ሰላም ጓደኞቼ እንዴት ናችሁ? ሁሉ አማን ነው? I hope that everything is fine with you. This is Fortino Academics. እኔ ደግሞ ኤርሚያስ አበበ ነኝ ከጂጂጋ ዩኒቨርሲቲ. Today I'm going to present you a tutorial on a course Introduction to Economics ከሚባለው ኮርስ ላይ ነው ዛሬም ቱቶሪያላችን የሚሆነው. And also it is from the module prepared by Ministry of Science and Higher Education of Ethiopia in order to be given for freshman undergraduate degree students of universities. Fortino Academics YouTube channel ላይ የተገኘው ኮቪድ-19 ተከስቶ አብዛኛው ዩኒቨርሲቲ ተማሪም ሆነ ሌላ የትምህርት ሴክተር በኢትዮጵያ ውስጥ ስራዎች ወይም ትምህርት እንደቆመ ይታወቃልና በዚሁ አጋጣሚ ባገኘሁት ሰዓት ብዙ ሰዓት ሳቅደው የነበረው እና ብዙ ተማሪዎችን የመርዳት ፍላጎቴን ለማሳካት በሚል ነው ፎርቲኖ አካዳሚክስ ዩቲዩብ ቻናል ላይ መጣው እንጂ that much objective is not business. So ፎርቲኖ አካዳሚክስን ባሰፋነው ባበዛነው ቁጥር we will be helping so many students ብዬ ስላሰብኩኝ ነውና እናንተም የዚህ ሐሳብ ተጋሪ ከሆናችሁ ፎርቲኖ አካዳሚክስን ሰብስክራይብ በማድረግ የአካዳሚክሱ አባል ሆናችሁ እንድትመዘገቡ እየጠየቁኝ የሚሰሩ ቪዲዮዎችን ደግሞ ላይክ እና ኮሜንት እንዲሁም ሼር በማድረግ ተደራሽነታችንን እንድታሰፉ ስል በትህትና ጠይቃለሁኝ. In order to introduce you with the content of today's tutorial ዛሬ የምናየው ከቻፕተር 3 of the course Introduction to Economics የቀጠለውን ፓርት 4 of ዩኒት 3 ይሆናል ማለት ነው. ስለዚህ በዛሬው ዕለት የምናያቸው ኮንሴፕቶች አንደኛው the budget line ወይም price line የሚባለው ይሆናል. እንደገና ደግሞ ሁለተኛው equilibrium of a consumer on ordinal utility theory ላይ ይሆናል ማለት ነው እና I hope these two concepts are so important for you. የዛሬው ቱቶሪያል በእነዚህ ሁለት ኮንሴፕቶች ላይ ጥልቅ የሆነ አንደርስታንዲንግ ይሰጣችኋል የሚል እምነት አለኝ፣ እርግጠኛም ነኝ። ለዛም የትም ሳትሄዱ አብራችሁን ቆዩ። So before beginning today's session የዛሬውን ሴሽናችንን ከመጀመራችን በፊት ፓርት 3 ላይ ያየናቸውን ፓርት 3 of ዩኒት 3 ላይ ያየናቸውን ኮንሴፕቶች ሪቫይዝ ለማድረግ ያክል በተለይም ደግሞ ኢንዲፈረንስ ማፕ የሚለውን ሰመራይዝ ማድረግ ፈልጋለሁ፣ ምክንያቱም it is really useful for today's tutorial ማለት ነው. So indifference map ማለት as you can see it here y and x axis ላይ ሁለት ፕሮዳክቶችን አስቀምጦ የኮንሱመርን ፕሪፈረንስ ሌቨሎችን ወይም ፕሪፈረንስ ደረጃዎችን የምናሳይበት ማፕ ነውና እዚህ ላይ እንደምታዩት ሰማያዊ ተደርገው የተጻፉት ሌቭል 3 ብለን ወስደናቸዋል። በነጭ ላይ የተጻፈውን ደግሞ ሌቭል 2 ብለን ወስደናል። በአረንጓዴው ላይ የተጻፈውን ደግሞ ሌቭል 1 of satisfaction for the given consumer ብለን አስቀምጠን ነበርና ባለፈው እንደተማርነው ወይም እንዳየነው ከሆነ one of the properties of an indifference curves or the properties of indifference curves is that indifference curves higher በሆነ ቁጥር represent የሚያደርጉት higher satisfaction መሆኑን እናውቃለንና IC3 ማለት it represents higher satisfaction than that of IC2 እንደገና ደግሞ IC2 represents higher level of satisfaction than that of IC1 የሚለውን መጀመሪያ እንይዛለን። ስለዚህ እዚህ ከተቀመጡት ላይ the consumer prefers F less than A, B, C and D Fን ከA ከB ከC እና ከD በታች ነው አይቶ የሚወስደው። እንደገና A, B, C, D ደግሞ less than that of E for the consumer ማለት ነው። ስለዚህ ኮንሱመሩን ከዚህ ውስጥ ምረጥ ብትሉት ፖይንት E ላይ ኮንሱም ማድረግ ይፈልጋል። ምክንያቱ ደግሞ ምንድነው? because point E is on the higher indifference curve መሆኑን ያሳየናል ማለት ነው። ግን ኮንሱመሩ እንደፈለገ ምረጥ ብንለው ኢ ሊመርጥልን ይችላል። ግን ኤግዛክትሊ ኢ ላይ ያለውን የባናና እና የኦሬንጅ ኮምቢኔሽን መግዛት ይችላል ወይ? ያለው ገንዘብ ኢ ላይ ኮንሱም ለማድረግ ያስችላል ወይ?
what about A ላይስ ለመግዛት ያስችለዋል ወይ? B ላይስ ለመግዛት ያስችለዋል ወይ? ኦኬ እነዚህን ፖይንቶች ለመግዛት የሚያስችለው ከሆነ ደግሞ የትኛው ላይ ነው ባለው ገንዘብና ባለው የፕሮዳክቶቹ ፕራይስ ላይ at which point shall the consumer consume የሚለውን ፖይንትም ማንሳት ይኖርብናል ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህን ጥያቄዎች ለመመለስ we have to see two concepts okay ኢን መግዛት ይችላል ወይ ብለን ለጠየቅነው ጥያቄ እስቲ ስለ በጀት ላይን ወይም በጀት ኮንስትሬንት እናያለን ማለት ነው። ከዛ ደግሞ ያን በጀት ኮንስትሬንት ከሳለን በኋላ at which point የትኛው ፖይንት ላይ ኮንሱመሩ can realize or can maximize his or her consumption satisfaction from consumption የሚለውን ምናይበት ደግሞ equilibrium of a consumer የሚለው ፖይንት ነው ማለት ነው። ስለዚህ ሁለቱም ፖይንቶች ከዚህ ዲፈረንስ ማፕ ጋር አያይዘን እናያለን። አሁንም በድጋሚ የትም እንዳትሄዱ። So to begin with, let us see the budget line or else in other name price line ብለን የምንጠራውን ኮንሴፕት እናያለን ማለት ነው። ይሄ በጀት ላይን ምን ዲተርማይን ያደርጋል? ኮንሱመሩ መግዛት የሚችልበት ደረጃን ዲፍረንት ኮምቢኔሽን ኦፍ ባናና እና ኦሬንጅ ኮምቢኔሽኖች መግዛት የሚችልበትን ኤሪያ ሊሚት የሚሰጠን ላይን ነውና indifference curves by the way can only tell us the consumer preference. indifference curveዎቹ level 1 level 2 level 3 ያሉ ያስቀምጡልናል እንጂ የቱ ጋር መግዛት ይችላል የሚለውን አያሳዩንም እና the consumer is constrained by the income that he or she has የሚለውን መያዝ አለብን። እንደገና ደግሞ the prices of the commodities that the consumer is willing to consume ፕራይሳቸውና የኮንሱም ማድረግ የሚፈልጋቸው ማቴሪያሎች ፕራይሶች እና ያለው ኢንካም ማተር ያደርጋል። at which level ኮንሱም ላድርግ የሚለውን ሊሚት ያደርግበታል እና ለዛ ነው ኮንስትሬንት የምንለው። so this constraint ይሄ ኮንስትሬንት price of the commodities እና በኢንካሙ ምክንያት የሚመጣውን ኮንስትሬንት we term it as budget line ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። and the budget line የሚያሳየን ምንድነው? different combinations of ባናና እና ኦሬንጅ ኮምቢኔሽኖችን በኢንካሙ ፉሊ ዩቲላይዝ ሲያደርግ ፖሲብል የሆኑ የኮምቢኔሽን ፖይንቶችን ያሳየናል ማለት ነው። እና ዋናው ነገር ምንድነው? በጀት ላይን ላይ ኮንሱም ካደረግን we are utilizing our income fully። ከበጀት ላይኑ ውጪ ኮንሱም ማድረግ አይቻልም። ከበጀት ላይኑ ውስጥ ማድረግ ይቻላል፣ ግን በጀታችንን ሙሉ እየተጠቀምን አይደለም። on a budget line ኮንሱም ስናደርግ ደግሞ we are fully utilizing our money የሚለውን አንደርላይን እናደርጋለን ማለት ነው። so by the way in order to draw budget line x እና y ዲያግራም ላይ ለመሳል የሚያስፈልጉን ምን ኢንፎርሜሽኖች ናቸው? አንደኛው ማወቅ ያለብን ነገር y እና x axis ስለሆነ we assume that there are two commodities to purchase ወይም to consume ብለን እንወስዳለን x እና y ወይም ኦሬንጅ እና ባናና። ከዛ ደግሞ የሁለቱ ፕራይስ ሊሰጠን ይገባል። የባናና እና የኦሬንጅ ወይም የዋይ እና የኤክስ ፕራይስ ሊሰጠን ይገባል። ሶስተኛ ላይ ደግሞ ኢንካሙ ስንት ነው የሚለውን ማወቅ መቻል አለብን። the amount of money that the consumer has ምን ያክል ነው የሚለውን ማወቅ መቻል አለብን። ከዛ በተረፈ ደግሞ ኮንሱመሩ ሁሉንም ኢንካም ኤክስ እና ዋይ ላይ ብቻ ይጠቀማል የሚል ሐሳቦችን መያዝ አለብን ማለት ነው። እነዚህ ኢንፎርሜሽኖች ካገኘን በተለይ ደግሞ ኢንፎርሜሽን 2 and 3 ካገኘን በጀት ላይንን x and y ዲያግራም ላይ ማስቀመጥ በጣም ቀላል ነው። Okay, so having those informations acquired, we can now write the formula for our budget constraint ማለት ነው። እነዚህን the money that we have, the two commodities that we are going to consume or to purchase, and the prices of those two commodities ከተገኙ በኋላ we can write the budget constraint equation እንደዚህ አድርገን እንጽፋለን ማለት ነው። so ይሄ እንደዚህ ስታዩት what does it mean? ምን ማለት ነው? m is the amount of money that we have ነው። ስለዚህ ይሄኛው px times x ማለት ደግሞ the amount of money that we pay in order to get commodity x ነው። xን ለመግዛት የምናወጣው ወጪ ይሄ ነው። and py by y is the amount of money that we pay in order to get y ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ደግሞ y ለመግዛት የምናወጣው ወጪ ነው። so the payment or the expense that we pay for y and for x add ስናደርጋቸው they must be equal to
the money that we have ማለት ነው። it must be equal to the money that we have። ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? ዋይን እና ኤክስን ስንገዛ ካለን ገንዘብ በላይ መግዛት አንችልም, which means that we're constrained in order not to consume more than that ማለት ነው። ከዛ በላይ ኮንሱም እንዳናደርግ አድርጎ ይሄ እንደ ኮንስትሬንት ይይዘናል ማለት ነው። so this is the formula for a budget constraint። ይሄ ፎርሙላ የበጀት ኮንስትሬንት ፎርሙላ ነው። it is not a formula for a budget line። so what about budget line? ይሄንን ፎርሙላ rearranging for y in terms of y ዲፔንደንት አድርገን ሌላውን ኢንዲፔንደንት አድርጎ ለማስቀመጥ ሪአሬንጅ ስናደርግ ምን ይሆናል? px እና x ወደዛ ሲሄድ ማይነስ ይሆናል, then divided by py ሲሆን ይሄም divided by py እነዚህም divided by py ይሆናል ማለት ነው። so y is going to be equal to the amount of money that we have, which is income divided by the price of y minus price of x divided by price of y times x ይሆናል ማለት ነው። this is the budget line. py I mean minus px py is the slope of the budget line። ከዛ ደግሞ ይሄ ምንድነው? it is y intercept። y intercept ማለት x 0 የሚሆንበት ማለት ነው። ስለዚህ xን 0 ስናደርጋት እዚህ ፎርሙላ ውስጥ xን 0 ስናደርግ ይሄ 0 ይመጣል። ከዛ y is going to be equal to m by py ይሆናል። while m divided by px is x intercept ነው። x intercept ማለት ደግሞ it is a point at which y is equal to 0 ስለሚሆን እዚህ ፎርሙላ ውስጥ yን 0 ስናደርግ ይሄ ይጠፋል። ከዛ ምን ይቀረናል ማለት ነው? x is equal to m divided by px ይሆናል። so m divided by px x intercept ነው። ስለዚህ in order to draw a graph ግራፍን ለመሳል የምንፈልገው m ተሰጥቶናል, px ተሰጥቶናል, እንደገና py ተሰጥቶናል ማለት ነው። ስለዚህ simply we have commodity y on y axis and commodity x on x axis ማለት ነው። እና እነዚህን ኮሞዲቲዎች ኮንስትሬንድ የሚያደርገንን በጀት ላይን ለመሳል y ኢንተርሴፕታችንን ካልኩሌት እናደርጋለን። m divided by py እንልና እዚህ ጋር ነጥቡን ያገኘነው ቦታ ላይ ፖይንት እናደርጋለን። m divided by px ደግሞ ያገኘነው ቦታ እዚህ ጋር እናስቀምጥና ሁለቱን ፖይንቶች ማገናኘት is going to give us በጀት ላይንን ይሰጠናል ማለት ነው። so simply አካሄዳችን ወይም አሰራሩ ይሄ ነው። በጀት ላይንን ሳሉ ስትባሉ yን in a y axis ታደርጋላችሁ, ኤክስን ደግሞ ኢን ኤክስ አክሲስ ታደርጋላችሁ። በነገራችን ላይ if you are given two commodities ሁለት ኮሞዲቲዎች ቢሰጧችሁ ለምሳሌ ባናና እና ኦሬንጅ ብትባሉ ባናና በዋይ አክሲስ ነው ወይስ በኤክስ አክሲስ ነው የሚለው አያስጨንቃችሁም። ራንደምሊ አንዱን በዋይ አክሲስ አንዱን በኤክስ አክሲስ ላይ ማድረግ ትችላላችሁ እና ዳት ማች አጨናናቂ አይደለም። ኤኒዌይስ ኢን ኦርደር ቱ ፋይንድ በዚህ በዋይ አክሲስ ላይ ያስቀመጣችሁትን ኢንተርሰፕቱን ለመፈለግ እቺ ፎርሙላችኋትና ኢንካም ዲቫይደድ ባይ ዘ ፕራይስ ኦፍ ዋይ እዚህ ጋር ያስቀመጥነው ኮሞዲቲ ፕራይስ ማለት ነው። ከዛ ኤክስ ላይ ደግሞ ይሄ ከርቭ ኢንተርሰፕት የሚያደርገው ኤክስ አክሲስን የቱ ጋር ነው የሚለውን ለመለየት ኤም ዲቫይደድ ባይ ፒኤክስ ታደርጋላችሁ። then you will find the budget line መሳል ትችላላችሁ ማለት ነው። okay, this is the budget line። now ምንድን ነው የሚያሳየን ማለት ነው? እስኪ እነዚህን ፖይንቶች እኔና ፖይንት ኤ ማለት is below the budget line አይደል? ከበጀት ላይኑ በታችን ያለው right? so what does it mean? point A is a possible point እዚሁ ስለሆነ inside the box ስለሆነ inside the triangle ስለሆነ it is possible but we are underutilizing our money ሁሉንም ያለንን ገንዘብ እየተጠቀምን አይደለም። 100 ብር ካለን if we are on point A ከሆነን ከ100 ብር በታች ወጪ እያወጣን ነው ኮንሱም እያደረግን ያለ ነው ማለት ነው። when we come to point B ላይ ስንመጣ እቺ point B ደግሞ actually አሁንም still triangle ላይ ስላለች it is possible and also it is a point of full utilization of our income ማለት ያለንን ገንዘብ 100 ብር ካለን 100 ብሩን ሁሉ አውጥተን ነው ቢ ላይ የደረስነው። ቢ ማለት ይሄን ያክል ኤክስ እና ይሄን ያክል ዋይ ማለት ነው።
ኤ ማለት ደግሞ ይሄን ያክል ኤክስ እና ይሄን ያክል ዋይ ማለት ነው። ሶ ዋይ ትንሽ ነው፣ ኤክስም ትንሽ ነው። እዚህ ጋር ደግሞ ዋይ ጨመረ፣ ኤክስ ጨመረ፣ ስቲል ፖሲብል ነው። ምክንያቱም ከኢንካም ወይም ከበጀት ላይናችን ያለፈ ስላልሆነ it is on the budget line. what about point C? point C እንደምታዩት it is out of the triangle ከዚህ ትሪያንግል ወይም ከበጀት ላይኑ ውጪ ነው ያለውና point C is impossible because of limited amount of money that we have ማለት ነው። ሲን ኮንሱም ማድረግ አንችልም ምክንያቱም ያለን ገንዘብ ይሄንን ያክል ኤክስ እና ይሄንን ያክል ዋይ ለመግዛት አይበቃም ማለት ነው። so point A and B are possible. point A is underutilization of our money, point B is full utilization of our money, and point C is totally impossible because we have a limited amount of income ማለት ነው። okay, let us see አንድ ኤግዛምፕል እና እንልመድ እስቲ። a consumer has 100 ብር አለው okay, and that consumer is willing to consume two goods x and y consume ማድረግ ይፈልጋል and price of x 3 ብር ነው price of y is 5 ብር ነው እና ምን ተሰጥቶናል አሁን m ተሰጥቶናል px ተሰጥቶናል py ተሰጥቶናል ስለዚህ በጀት ላይኑን በጀት ኮንስትሬንታችንን እናስቀምጣለን ይሄው በዚህ ፎርሙላ መሰረት 100 እኩል ይሆናል px ማለት 3 ናት x እንዳለች እናስቀምጣለን ፕላስ py ማለት it is 5 y እንዳለ እናስቀምጣለን what is this? This is a budget constraint. budget constraint ማለት is it a budget line? No, we have to rearrange for y አይደል ለy rearrange ስናረጋት እቺ ፎርሙላ m by py minus px divided by py times x ነበር አይደል ይሄንን ስንሰራ m ስንት ነው 100 py ስንት ነው py is 5 100 ሲካፈል ለ5 is 20 right minus px ስንት ነው 3 ይሄው 3 what about py py is 5 ስለዚህ 3 divided by 5x ይሆናል ማለት ነው so this is the equation of our budget line for a given consumer ከዚህ ላይ እንደምንረዳው ስሎፑ minus px by py is minus 3 divided by 5 okay 3/5 ይሆናል ማለት ነው and the slope of the budget line ብለን እንወስደዋለን and the y intercept እንፈልጉ ስትባሉ m divided by py አይደለ m ስንት ነው 100 py ስንት ነው 5 100 ሲካፈል ለ5 is 20 what about the x intercept the x intercept ማለት income divided by px ነው ኢንካማችን 100 ነው px is given as 3 ስለዚህ 103ኛ ይሆናል which is around 33.3 አካባቢ የሚሆን ቁጥር ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ይሄን ኢንፎርሜሽን ስላገኘን ቀጥታ በጀት ላይናችንን መሳል እንችላለን on y axis commodity y ታስቀምጣላችሁ on x axis commodity x ይቀመጣል ከዛ በኋላ ላይኑን መሳል ነው ማለት ነው so y intercept ለመፈለግ m by py which is 20 መጣ እዚች ጋር 20 ታደርጋላችሁ ነጥብ okay x intercept ማለት ግራፉ x አክሲስን ኢንተርሴፕት የሚያደርግበት ቦታን ስትፈልጉ ደግሞ m by px ካልኩሌት ታደርጋላችሁ which is 100 በ3 ነው which is 33.3 እዚች ጋር ከዛ ሁለቱን እቺን ፖይንት እና እቺን ፖይንት ስታገናኙ ይሄንን ታገኛላችሁ and this is the budget line ብለን እናስቀምጣለን ማለት ነው so I think it is extremely clear how to draw a budget line I hope so right okay አሁን ደግሞ ከዚህ ቀደም በሰራ ነው በጀት ላይንን የሳልነው ምን ኢንፎርሜሽን ተጠቅመን ነው the money the price of x እና price of y ተጠቅመን ነው አይደል m is equal to px by x plus py by y ብለን አስቀምጠን ይሄንን ከነዚህ ቫሪያብሎች ማለትም m px እና py ሲለዋወጡ ምን ይቀየራል ማለት ነው the budget line will change ማለት m ቢቀየር budget line ይቀየራል px ቢቀየር budget line ይቀየራል py ቢቀየር budget line ይቀየራል ለምንድን ነው የሚቀየረው because ኢንተርሴፕቶቹ ስለሚለዋወጡ ማለት ነው y intercept m divided by py ስላለ m ወይ py ከተቀየረ shift ወደ ላይ ወደ ታች እንቅስቃሴ ይኖራል x intercept ደግሞ m by px ያልነው
ወይ px ወይ m ከተቀየረ ቼንጅ ይኖራል ማለት ነው። እና እነዚህ ሴናሪዎች የምናይበት ርዕስ which is changes in income and prices የሚል ፖይንት ላይ እንገባለን ማለት ነው። በዚህ ውስጥ የምናየው ምንድነው ኢንካም ሲጨምር ሲቀንስ አንድ ሴናሪዮ፣ ሁለተኛው ሴናሪዮ ደግሞ price of the two commodities ሁለቱም simultaneously in the same proportion ሲጨምሩ እና ሲቀንሱ ሁለተኛው ኬዝ። ሶስተኛው ኬዝ ደግሞ ወይ የፕራይስ ኦፍ ዋይ ወይም የፕራይስ ኦፍ ኤክስ ሲጨምሩና ሲቀንሱ የሚል ኬዞችን እናያለን ማለት ነው። ሌትስ ቢጊን። Okay, having explained what we are going to see, now let us see here in detail. So recall that a budget line is drawn for a given prices. ሁለት የተሰጡን ፕራይሶችን እና የኮንሱመር ኢንካሙን ተጠቅመን ነው በጀት ላይንን ድሮ ያደረግነው። ሄንስ the changes in a price በpx እና py ሲቀየሩ ወይንም ደግሞ m ሲቀየር በጀት ላይናችንን ይቀይረዋል ማለት ነው። እንዴት ለሚለው ኤግዛምፕላችንን ተጠቅመን ቅድም የተሰጠን ኤግዛምፕል ይሄ ነበረ። then using this example እዚህ ጋር ኢንካም 100 እያለ ፕራይስ ኦፍ ዋይ 5 እያለ ኤም 100 እያለ ፕራይስ ኦፍ ኤክስ 3 እያለ we have drawn this budget line ይህንን በጀት ላይን ስለን ነበረ። now the question is let us see ኢንካም ሲጨምር ምን ይሆናል በጀት ላይናችን የሚለውን እናያለን። ለምሳሌ let's take an example of an income increment to 120 ሲጨምር ምን ይሆናል? ስለዚህ የተቀየረው ምንድን ነው? ኤም ነው የተቀየረው። እቺን 120 ለ5 እዚች ጋር 100 ለ3 ነበር 120 ለ3 እናደርጋለን። ሶ 120 ለ5 እናደርግ 24 ነው። 24 ማለት ከ20 የበለጠ ከዛ ደግሞ 120 ለ3 40 የበለጠ። ሶ as you can see that the budget line shifts outward አይደል ወደ ውጪ shift አድርጓል። በዛ ምክንያት ደግሞ the amount of y that we can purchase ምን ሆኗል? ጨምሯል። the amount of x as well that we can purchase has increased የኤክስም አማውንት መግዛት የምንችለው ጨምሯል። ለምንድን ነው የጨመረው? because our income has increased ማለት ገበያችን ስለጨመረ ድሮ 20 ዋይ የምንገዛውን ሙሉ ለሙሉ በጀቱን ብንጠቀም 20 ዋይ የምንገዛው 24 ዋይ ሙሉ ለሙሉ በጀታችንን ተጠቅመን 33.3 ኤክስን የምንገዛው አሁን 40 ሆኗል ማለት so it indicates that the amount of materials both materials we can purchase increased እንዳደረገ አይተናል ማለት ነው። ምክንያቱም ምንድነው an increase an income ነው ማለት ነው። ሁለተኛው ሴናሪዮ ኢንካም ሲቀንስ ያው the opposite is possible ማለት ነው አይደል? በጣም ግልጽ ነው የሚመስለኝ። ምክንያቱም ኢንካም ሲጨምር ሁለቱንም አማውንት የምንገዛው አማውንት ከጨመረ if income decreases in opposite side ሲሆን ደግሞ as you can see here income has decreased to 60 ወደ 60 ቀንሷል። በመቶ ቦታ 60 ስታስገቡ 60 ሲካፈል 5 ያው እዚህም 5 which means price of y is constant. Here we have 3 here we have 3 here we have 3 which means price of x is constant but 120 160 income has changed ማለት ነው። 60 100 and 120 it indicates you that income has changed። አሁን ያለነው ምንድነው? የኢንካም ቼንጅ ሴናሪዎችን እያየን ስለሆነ ነው ማለት ነው። so now income ሲቀንስ ምን ሆነ? 60 ሲካፈል 5 is equal to 12 which is less than that of the original amount. And 60 divided by 3 is 20 which is less than that of 33.3 which is our original amount. ስለዚህ ምንድነው ኮንክሉድ የምናደርገው? the budget line shifts inward ወደ ውስጥ shift አድርጓል። የመጀመሪያ ኮንክሉዥናችን ነው። ኦኬ ከዛስ ምን ፈጠረ? በዛ ምክንያት the amount of y that we can purchase has decreased as well the amount of x that we can purchase has decreased ማለት ነው። ኦኬ ይህንን ኮንሲደር እናደርግና ይዘን ወደ ሌላው ሴናሪዮ እንሄዳለን። what is the other scenario? ሌላው ሴናሪዮ proportional increase in price of x and y። proportional ማለት ፐርሰንቴጃቸው የጨመሩበት ወይም የቀነሱበት ፐርሰንቴጅ የሁለቱ ቫሪያብሎች እኩል ነው ማለት ነው። ለምሳሌ 10 የነበረ ወደ 20 ሲቀየር ምን ማለት ነው? በ100% ጨምረናል። 5 የነበረ
ፕሮፖርሽናል ቼንጅ ከተባለ በ5 ይጨምራል ማለት ነውና ፕሮፖርሽናል ማለት ማግኒቲዩዱ አይደለም እኩል የሚሆነው ኦኬ ፐርሰንቴጁ ላይ እያወራን መሆኑን እንዳትረሱ ለምሳሌ ፕራይስ ኦፍ ኤክስ በአንድ ቢጨምር ፕራይስ ኦፍ ዋይ በአንድ ቢጨምር እኩል ፕሮፖርሽን ነው አንልም ምክንያቱም ፕራይስ ኦፍ ኤክስ በአንድ ሲጨምር ከኦሪጂናሉ ፕራይስ በስንት ፐርሰንት ጨመረ ፕራይስ ኦፍ ዋይ በአንድ ሲጨምር ከኦሪጂናል ፕራይሱ በስንት ፐርሰንት ጨመረ ሁለቱ ፐርሰንቶች ዘሴም ከሆኑ ብቻ ነው ፕሮፖርሽናል ኢንክሪዝ የሚባለው ለዛ ነው አሁን 100% ሁለቱም ፕራይስ ኦፍ ኤክስ as well as price of y increased with the same proportion which is 100% ብለን ይወሰድነው ስለዚህ 5 የነበረው በ100% ማለት እጥፍ ሲጨምር ማለት ነው 10 ይሆናል 3 የነበረችው 100% ሲጨምር ስንት ይሆናል 6 ይሆናል ማለት ነው so the first thing that you have to understand is proportional increment calculation ሊገባችሁ ይገባል ኦኬ 10 የነበረ በ50% ጨመረ ከተባለ የ10 50% ስንት ነው 5 ነው ስለዚህ 15 ሆኗል ማለት ነው 10 የነበረ በ30% ጨመረ ከተባለ የ10 30% ስንት ነው 3 ነው ስለዚህ 13 ነው የሆነው ማለት ነው አዲሱ ፕራይስ እና የፐርሰንቴጅ ካልኩሌሽንን ያላችሁ ኖሌጅ ሪቫይዝ አድርጋችሁ ወደዚህ መመለስም ጥሩ ነው ናው ሌትስ ሲ ፕራይስ በ100% የሁለቱም ሲጨምር ምን ተከሰተ 100 ሲካፈል ለ5 የነበረው it becomes 100 divided by 10 and equals to 10 less than 20 ማለት ነው and similarly here 3 የነበረው ሲቀየር 100 divided by 6 16.6 መጣ which is actually less than that of the original price ከዚህ እስከዚህ ቀነስንበትና ከዚህ እስከዚህ ቀነስንበት ፕሮፖርሽናችን the same ነው which is almost about ይሄም በ50% ይሄም በ50% ቀንሷል ብለን ወስደናል ስለዚህ የተከሰተው ምንድነው proportional increase in price of x and y ሲሆን any kind of increase ማለት any percentage of increase ብቻ proportional ሆኖ increase ካደረገ በ30% የሚሆን በ20% ይሁን ብቻ proportional ከሆነ the budget line will shift inward ወደ ውስጥ shift ያደርጋል ብለን conclude እናደርጋለን ኦኬ ወደ ውስጥ ደግሞ shift ማድረጉ ምን ችግር ይፈጥራል ወይም ምን change አመጣብን ሁለቱም the amount of y that we can purchase and the amount of x that we can purchase ዲክሪዝ አድርጓል ብለን ሁለተኛ ኮንክሉዥናችንን እንሰጣለን ማለት ነው ሌላው ደግሞ በተመሳሳይ መልኩ which is in opposite side proportional decrease in price of x and y ካለ ደግሞ decrease ስለሆነ both the amount of y and x that we can purchase ይጨምራልና shift ወደ ላይ ነው የሚሆነው የሚለውን በዚህኛው ላይን እናያለን ማለት ነው ስለዚህ when a proportional decrease in both price of x and y happens ሲያደርግ this curve will shift outward shift ያደርጋል and the amount of y that we can purchase and the amount of x that we can purchase ይጨምራል የሚል ኮንክሉዥንም እንወስድበታለን ማለት ነው okay now let us see a price of y ብቻውን ሲቀያየርስ በጀት ላይናችን ምን አይነት ለውጥ ያመጣል የሚለውን we're about to see now the first case is price of y የprice of y increment ምን ያመጣል ይሄ ኮንስታንት ስለሆነ ምንም ቼንጅ የለው m is constant የተቀየረው price of y ብቻ ስለሆነ price of x is also the same ስለዚህ ያሁኑ የዚህ የቢጫው በጀት ላይናችን አዲሱ የx ቫልዩ ስንት ይሆናል እዛው 33.3 which is the same because there is no change in m and there is no change in px ማለት ነው now the change is in py ነው የተቀየረው so py ምንድነው የሆነው ነው ማተር የሚያደርገው py has increased ከሆነ የተባልነው ወደ ስንት ጨመረ ወደ 10 previously it was 5 and the result was 20 for y አይደል now it has increased to 10 so 100 divided by 10 is equal to 10 so the amount of y that we can purchase while the price of y increases to 10 is 10 ማለት ነው በጣም ቀንሷል ይሄ የሚያሳየን ምንድነው when a price of y increases the amount of y that we can purchase has decreased ብለን conclude እናደርጋለን let us see the second scenario while price of y decrease ያደርግስ ምን ይከሰታል የሚለውን እናያለን price of y 5 ነበረ ወደ 4 decrease ያደርግ ምን ይሆናል will there be any change in this point እዚህ ፖይንት ላይ change ሊኖር ይችላል እዚህ ፖይንት ላይ ቼንጅ ሊኖር የሚችለው
m ወይም px ሲቀየር ብቻ ነው። is there any change on m and px? no, there is only a change in py. so py ማለት ደግሞ እቺን ፖይንት ነው የሚቀያየርብን፣ ወይ ወደ ታች ያረጋታል ወይ ወደ ላይ ያረጋታል። so now this is the formula. income is 100 አልተቀየረም። divided by 5 የነበረው divided by 4 ሆነ። 100 divided by 4 is 25 and it becomes 25 which is greater than that of 20. ቅድም ከነበረው 20 የበለጠ ነው ማለት ነው። ስለዚህ when a price of y decrease ያደርግ፣ በነገራችን ላይ ሳይንስ አደረግነው እንጂ it is extremely በህይወታችን ላይ ቀን በቀን የሚከሰት ነገር ነው። አንድ የምንገዛው ዕቃ ዋጋው ሲቀንስልን የምንገዛው ብዛት ይጨምራል ማለት ነው አይደል? so similarly when the price of y decreases the amount that we can purchase now will increase ብለን ኮንክሉድ እናደርጋለን ማለት ነው። okay, now let us see the case of price exchange. so price exchange ሲያደርግ what will happen to the budget line የሚለውን እንመልሳለን አሁን ማለት ነው። ስለዚህ the first scenario is a price increment in x ማለት ነው። ስለዚህ የx ዋጋ ሲጨምር ምን ይከሰታል? as usual y constant ነው የሚሆነው because there is no change in m and there is no change in price of y። ምንም change ስለሌለ ይሄ point still 20 ይሆናል። but እቺ 33.3 x value ግን ትቀየራለች because m is constant but price of x the denominator has increased ስለተባለ ይሄ ቁጥር ይቀንሳል ማለት ነው። so 100 divided by the new price which is 5 ነው ስናካፍል 20 ነው። ይሄ የሚያሳየን ምንድነው? because of the price increment in x ስለጨመረ the amount of commodity x that we can purchase now has decreased ብለን conclude እናደርጋለን ማለት ነው። so let us continue to the other scenario of a change in price of x which is a price decrement in x. let's say price of x decreases to 2 ብለን ወሰንን። so will there be any change in this point? this point ላይ ለውጥ ይመጣል? no, because there is no change in m and there is no change in py. what has changed? የተቀየረው ምንድነው? የተቀየረው price of x ስለሆነ ከዚህ ከነጩ ከኦሪጂናሉ change የሚያመጣው m is constant px ግን ስለቀነሰ now 100 divided by 3 የነበረው 100 divided by 2 ይሆናል and it will become 50. compare ስታረጉ 33.3 and 15 when we compare these two numbers it indicates that because of a price decrement in x the amount of commodity x that we can purchase has now increased ብለን እንወስናለን ማለት ነው። ዋጋ የx ስለቀነሰ መግዛት የምንችለው amount of x ጨመረ ማለት ነው። በነገራችን ላይ እነዚህ እዚህ ጋር የምናያቸው ፖይንቶች y ላይ ምናምን የምናያቸው ፖይንቶች these are points of intercept አይደል? ኢንተርሰፕት ማለት ደግሞ y ኢንተርሰፕት xን ካልፈለግንና 0 አድርገነው ሙሉ y ብንገዛ ስንት መግዛት እንችላለን? 20 በምን ዋጋ? በ5 ብር። ኦኬ አይ ዋይን አንፈልግም ኤክስን ብቻ እዚህ ፖይንት ላይ ገዛለው ካለን ምክንያቱም at this point y is 0 x 20 ይሆናል because of price is 5። ከዛ አሁንም 0 y እና xን ብቻ በዚህ ዋጋ ገዛለው ካለን በ3 ስንት እንገዛለን? 33.3 xን እንገዛለን ማለት ነው። what about ፕራይሱ በሁለት ሲሆንስ ኤክስን ብቻ ዋይን 0 አድርገን ኤክስን ብቻ መንገዛ ከሆነ 50 መግዛት እንችላለን። ምክንያቱም 50 ሲባዛ በ2 is equal to 100 ያለን ብር 100 ነው። 100ን በሙሉ ኤክስ ላይ ጨረስን። can we purchase any more of x or y? no, because money or the amount of income that we have has been utilized fully ማለት ነው። okay, so these are the scenarios and I think it is the end for changes in income and prices. now let us go to the point of equilibrium of the consumer while talking about ordinarily ማለት ነው። so ይሄን ርዕስ ምን ብለን መተርጎም እንችላለን? equilibrium of a consumer in the ordinal consumption theory ብለን መውሰድ እንችላለን። ምክንያቱም ይሄ ኢኩሊብሪየም እያየን ያለነው በካርዲናሊስት ቲዮሪ ጊዜ ሳይሆን we are looking at it at the discussion of
ኦርዲናል ዩቲሊቲ አፕሮችን እያየን ስለሆነ ማለት ነው። እና በዚህን ጊዜ ኢኩሊብሪየም ኦፍ ኤ ኮንሱመር የቱ ጋ ነው የምናገኘው የሚለው ኩዌስችን የሚመለስበት ፓርት ላይ ደርሰናል። ስለዚህ ጥያቄያችን ምንድን ነው? ሻል ዊ ኮንሱም ኦን ደ ሌቭል ኦፍ ኢንዲፈረንስ ከርቭ 3 ኦር ኤልስ ኢንዲፈረንስ ከርቭ 2 ኦር ኤልስ ኢንዲፈረንስ ከርቭ 1? የትኛው ኢንዲፈረንስ ከርቭ ላይ እና ከመረጥነው ኢንዲፈረንስ ከርቭ ደግሞ የትኛው ፖይንት ነው ማክሲመም ሌቭል ኦፍ ሳቲስፋክሽን ዊዝ ኤ ጊቭን ሌቭል ኦፍ ኢንካም እና ፕራይሶች ተሰጥቶን ማክሲመም ሌቭል ኦፍ ሳቲስፋክሽን የምናገኝበት ፖይንት የትኛው ነው ብለን ነው የሚያስጠይቀን። ኦኬ ኢኩሊብሪየም ኦፍ ኤ ኮንሱመር ማለት ይህንን ጥያቄ የምንመልስበት ነው። ኦኬ which is the point at which the consumer can realize a maximum satisfaction given its level of income as well as prices of commodities ማለት ነው። ኮንስትሬንቶቹ ባሉበት ሆኖ ትልቅ ሳቲስፋክሽን የትኛው ፖይንት ላይ ያገኛል ስንል we are trying to find the equilibrium of that consumer ማለት ነው። so the preference of a consumer are indicated by the indifference curve. indifference curve የኮንሱመሩን የፕሪፈረንስ አንደኛ፣ ሁለተኛ፣ ሶስተኛ ብሎ የሚለይበትን ያሳየናል። the budget line ደግሞ specifies the different combinations of two goods x እና y እዚች ፖይንት ላይ x እና y ይሄን ያህል አማውንት፣ እዚች ፖይንት ላይ x እና y ይሄን ያህል አማውንት እያለ different combination of x እና y the consumer can purchase with the given amount of money ባለው ገንዘብ መግዛት የሚችለውን የx እና የy ኮምቢኔሽኖች different combinations ያሳየናል ይላል። ኦኬ ስለዚህ ኢኩሊብሪየም ኮንሰፕት ማለት ሁለቱን የኢንዲፈረንስ ከርቭ ወይም የኢንዲፈረንስ ማፕ ኮንሰፕትን እና የበጀት ኮንስትሬንት ወይም የበጀት ላይን ኮንሰፕትን መርጅ ስናደርግ we can or we will be able to find the equilibrium of a given consumer ማለት ነው። so a rational consumer always tries to attain the highest possible indifference curve ቢችል ማለት ነው የትኛውን ማክሲመም ሌቭል ኦፍ ሳቲስፋክሽን ኢንዲፈረንስ ከርቭ ትልቁ ላይ መሄድ ይፈልጋል። but no okay the consumer cannot do that because of budget limitation constraint ስላለ ማለት ነው። so በጊቨን ሌቭል ኦፍ በጀት ላይ ባለን በጀት ላይን ውስጥ ፖሲብል የሆነ ትልቁ ኢንዲፈረንስ ከርቭን ግን መፈለግ ይችላል። okay the consumer can reach the maximum level of indifference curve given his or her በጀት ማለት ነው። በጀት ላይኑ ባለበት ላይን ውስጥ ሆኖ ማክሲመም ሌቭሉን ለመስራት ነው ወይም ለማግኘት ነው ይፈልገው because that consumer is rational ብለን ስለምናስብ ማለት ነው። so እቺ ማክሲመም indifference curve given the budget line የትኛው ፖይንት ላይ ነው ሪያላይዝ የምናደርጋት ወይም የምትገኘው ብለን ስንጠይቅ it occurs at the point where the indifference curve is tangent to the budget line so that the slope of the indifference curve is equal to the slope of the budget line. ስሎፖቹን እስቲ ለጊዜውን ተዋቸውና ዋናው ፖይንት ምንድን ነው? ከኢንዲፈረንስ ማፕ ውስጥ ካሉ ዲፈረንት ነምበርስ or different kinds of indifference curves ያቺ indifference curve which is tangent to the budget line ናት የምትመረጠው for the consumption እና የትኛው ፖይንት ላይ ነው ደግሞ ኮንሱም ማድረግ ያለበት ኮንሱመሩ it is at the point of tangency tangent የሆኑበት ቦታ ላይ ኮንሱም ያደርጋል። እዛች ፖይንት ላይ the slope of the budget line and the slope of the indifference curve are the same. slope of indifference curve marginal rate of substitution ነው። slope of the budget line px is divided by py so ሁለቱ እኩል ናቸው እዛ ፖይንት ላይ ምክንያቱም ታንጀንሲ ኢንዲኬት የሚያደርገን እዛች ፖይንት ላይ የዛ የኢንዲፈረንስ ከርቭ ስሎፕ ማለት ስትሬት ላይን ሆኖ ታንጀንት የሚያልፍ ነው አይደለ የከርቮች ላይ ስሎፕ ስንፈልግ ስለዚህ በዛች ኢንተርሴፕሽን ፖይንት ላይ ደግሞ በጀት ላይኑ ራሱ ስትሬት ላይን ነው which is tangent to the indifference curve ስለሆነ የኢንዲፈረንስ ከርቭ ስሎፕ የዛ የስትሬት ላይኑ in our case ደግሞ የበጀት ላይናችን ስሎፕ ነው at the point of tangency ስለዚህ that is a basic criteria
to reach the equilibrium of consumption ማለት ነው። so equilibrium of consumption attain የሚደረገው ይሄና ይሄ እኩል የሚሆንበት ፖይንት ላይ ነው ብለን in other words መውሰድ እንችላለን ማለት ነው። so graphically ይሄንን ለማስረዳት let's say this is ይሄ ምንድነው ብለን ተማርን this is an indifference map ብለን ከዚህ በፊት በነበረን ቪዲዮ which is part 3 of unit 3 tutorial video ላይ አይተናል። ይሄ this is an indifference map ነው ብዙ indifference ከርቮችን የያዘ ማለት ነውና ኮንሱመሩ አሁን እነዚህ ሶስቱ ከተሰጡት ከሶስቱ 1 2 3ቱን ምረጥ የትኛው ላይ ነው ኮንሱም ማድረግ የምትፈልገው ብትሉት the consumer will absolutely ሰማያዊው ላይ the blue one ላይ ነው ኮንሱም ማድረግ የሚፈልገው ምክንያቱም the blue line or the blue indifference curve which is indifference curve 3 represents a higher level of satisfaction compared to the white and the green ones ማለት ነው IC2 እና IC1 ጋር ኮምፔር ሲደረግ IC3 represents higher level of satisfaction ምክንያቱም we have said that in previous video ላይ properties of indifference curve ስናጠና ወደ ቀኝ higher ላይ ያለ indifference curve በሙሉ it represents higher and higher and higher level of satisfaction represent ያደርጋል ብለን ስለወሰድን ማለት ነው ስለዚህ now እስቲ የበጀት ላይንን ኮንሴፕት ደግሞ እዚህ ማፕ ላይ እናስገባት now m ተሰጥቶን price of x ተሰጥቶን and price of y ተሰጥቶን በጀት ላይናችንን ድሮው እናደርጋለን ልክ ድሮው ስናደርግ we can have so many points አይደል በዚህ ማፕ ላይ በዚህ ኢኩሊብሪየምን በመንፈልግበት ማፕ ላይ ብዙ ፖይንቶች ሊመጡ ይችላሉ አንደኛው ፖይንት በጀት ላይኑ ላይ ያሉ ኦኬ እነዚህ ሶስቱ በጀት ላይ ያሉ አንደኛው below the budget line ሌሎቹ ደግሞ above the budget line ያጋጥመናል ማለት ነውና because of the law or the concept of the budget line concept line any point okay out of the budget line is impossible ብለናል ስለዚህ d እና e I mean d and f are impossible ስለዚህ out of our discussion ናቸው ከዲስከሽናችን ይወጣሉ ማለት ነው okay a is possible ምክንያቱም indifference curve I mean the budget line ላይ ስላለ ማለት ነው and it is within the box or within the triangle of the budget line ስላለ a is possible እንደገና a ምን ላይ ነው ያለው on the budget line ስላለ we are utilizing our money fully እየተጠቀምን ነው ማለት ነው and also e is possible because it is a point on the budget line ነው on the budget line ከሆነ ደግሞ we are utilizing our income fully ማለት ነው and also c is possible ስለዚህ cም ደግሞ አሁንም ሙሉ በጀታችንን እየተጠቀምን ነው ምክንያቱም on the budget line ስለሆነ ፖይንቱ b is possible but it is under utilization of our money ያለንን ገንዘብ ወይም ኢንካም ሙሉ ለሙሉ እየተጠቀምን አይደለም ግን it is possible ስለዚህ ስንት possible ፖይንቶች አሉን ማለት ነው we have a b c እና e are our possible consumption points ማለት ነው ስለዚህ ከነዚህ ስንመርጥ point e white ላይ ወይም indifference curve 2 ላይ ነው ያለው አይደል what about point c point c በኢንካሙ ቢቻልም it is on the green one point b በኢንካማችን መግዛት ብንችልም የምናገኘው satisfaction level 1 ነው point m በበጀት ላይኑ መግዛት ብንችልም ቢፈቅድልንም በጀት ላይኑ የምናገኘው level 1 satisfaction ነው point e ደግሞ በጀት ላይኑ ፈቅዶልናል የምናገኘው level of satisfaction ደግሞ level 2 ነው which is IC2 ነው እና ከሌቭል 2 እና ከሌቭል 1 የቱ ይበልጣል level 2 ይበልጣል ስለዚህ any point on the white indifference curve ላይ ያለ ይመረጣል ማለት ነው ስለዚህ ከa ከb ከc እና ከe የትኛውን እንመርጣለን we select e እንመርጣለን ማለት ነው ኦኬ ከe እና ከd የትኛው ነው more satisfaction የሚሰጣችሁ ከe እና ከd dim and also e are on the same level of indifference curve ስለሆኑ ሁለቱም የሚሰጡን satisfaction level 2 ነው the same ናቸው ግን d ባለን ኢንካም ማግኘት አንችልም ግን e ማግኘት እንችላለን ስለዚህ a is selected ማለት ነው f ሲጀመር it is impossible because of
our income. D is also impossible because of our income. ስለዚህ ፖሲብል ከሆኑት ውስጥ በሙሉ የመረጥናት ፖይንት ምንድነው? it is point E. point E ማለት ደግሞ ምንድናት? it is a point of tangency between the budget line እና በኢንዲፈረንስ ከርቭ መካከል ታንጀንት ፖይንት የሚፈጠርበት ስለሆነ it is our consumption equilibrium ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ፖይንት ላይ the consumer reaches his or her equilibrium ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ፖይንት ላይ ኮንሱም የሚያደርገው የኤክስ እና የዋይ amount, this is y at equilibrium and this is x at equilibrium. quantity of x at equilibrium እቺን ያህል እና እቺን ያህል ሲመገብ ወይም ኮንሱም ሲያደርግ ሲመገብ ብቻ ሳይሆን ቶታሊ ኮንሱም ሲያደርግ the consumer is realizing the highest possible satisfaction from a given level of income ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ካልኩሌት አድርጉ ብትባሉ ኢኩሊብሪየም ኳንቲቲስ y ኢቿት እና x ኢቿት x እና y ምንድናቸው? they are combination of y and x for consumption which results in a higher level of or the consumption is maximized የሚደረግበት consumption satisfaction maximized የሚደረግበት point ነው ብለን conclude እናደርጋለን ማለት ነው። okay now let us do an example which is numericalistic example እንስራና የዛሬውን ቱቶሪያል እናጠናቀቃለን ማለት ነው። so let us say we have a consumer consuming two commodities የሚል ኬስ ተሰጠን። እንደገና ዩቲሊቲ ፈንክሽኑ ደግሞ satisfaction total satisfaction ፈንክሽኑ it is a function of x and y which is equal to xy plus 2x የሚል ተሰጠን። ፕራይስ ኦፍ ኤክስ እና ፕራይስ ኦፍ ዋይ ተሰጠን 4 እና 2 ተብሎ ቶታል ኢንካሙ 60 የሆነ ኮንሱመር እና ይሄ በተሰጠን ኬዝ ላይ ምን ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን? ኦኬ በጀት ላይንን ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን። በጀት ላይን ማለት y is equal to ቅድም ካየነው የበጀት ላይን ፎርሙላ ላይ m divided by py minus px by py times x አድርገን we can get the formula for our budget line ማለት ነው። so ከዛስ we can also calculate marginal utility of x and also marginal utility of y ከዚህ ኢኩዌሽን ላይ ማግኘት እንችላለን። marginal utility of x is partial derivation of u with respect to x ስናደርግ እቺን ዴሪቬት ስናደርጋት በx እቺ 2 ትመጣለች፣ እቺ x ጠፋና y ትቀራለች። ስለዚህ y + 2 ይሆናል። ማርጂናል ዩቲሊቲ ኦፍ y ደግሞ du by dy ነው። ስለዚህ y ያለበት እንጠቀማለን። ይሄ ምን ይሆናል? 0 ይሆናል። ስለዚህ እቺ y ስትጠፋ x ብቻ ትቀራለች ማለት ነው። so አሁን ለምንድን ነው ማርጂናል ዩቲሊቲ ኦፍ x and ማርጂናል ዩቲሊቲ ኦፍ y ካልኩሌት ያደረግነው? we said that at the equilibrium the slope of the budget line which is -2 okay ወይንም 2 ብቻውን ወስዳለን ምክንያቱም ማርጂናል ሬት ኦፍ ሰብስቲቱሽን ባይ ኢትሰልፍ ኢዝ ኔጌቲቭ ስለሆነ ማለት ነው። አሁን ይሄንን የፈለግንበት ምክንያት at point of equilibrium the slope of budget line እና marginal rate of substitution of x to y which is the slope of the indifference curve እኩል ይሆናሉ ተብሏል። marginal rate of substitution x to y ደግሞ ከዚህ በፊት እንዳየነው ፎርሙላው ምን ነበረ? marginal utility of x by marginal utility of y አድርገን የምናመጣው ውጤት ነበረ አይደለ? ስለዚህ ለዛ ነው marginal utility of x እና marginal utility of y የፈለግነው። what is the question? I mean what are the questions? find the utility maximizing quantity of x and y. okay ምንድነው የተጠየቅነው እዚህ ጋር? equilibrium quantity of x እና equilibrium quantity of y ነው ማለት ነው። ምክንያቱም we are asked to find the point at which utility is going to be maximized ማለት ነው። the second question is find the marginal rate of substitution x to y የሚለው ነው። so to begin the first question የመጀመሪያውን question ለማየት find the utility maximizing quantities of good x and y ነው የተባልነው። ስለዚህ at equilibrium we know that marginal rate of substitution of x to y is equal to price of x divided by price of y መሆኑን በኢኩሊብሪየም ህግ መሰረት ይሄንን እናውቃለን።
ኦኬ ይሄ ማለት ደግሞ ማርጂናል ሬት ኦፍ ሰብስቲቱሽን ኦፍ ኤክስ ቱ ዋይ ማለት ደግሞ ማርጂናል ዩቲሊቲ ኦፍ ኤክስ ዲቫይደድ ባይ ማርጂናል ዩቲሊቲ ኦፍ ዋይ መሆኑን እናውቃለን። ስለዚህ ኢኳልስ ቱ ይሄ ማለት ይሄ ኢኳልስ ቱ ፕራይስ ኦፍ ኤክስ ዲቫይደድ ባይ ፕራይስ ኦፍ ዋይ ነው። ቲቸር ለምንድን ነው እዚህ ጋር ግን ኔጌቲቭ አይደል እንዴ ስሎፑ ካልን? አዎ ኔጌቲቭ ነው። ይሄ ግን ማርጂናል ሬት ኦፍ ሰብስቲቱሽን ራሱ ባይ ኔቸር ምን ነበረ? ኔጌቲቭ ነው። ስለዚህ እዚህም ኔጌቲቭ እዚህም ኔጌቲቭ ከሆነ ኔጌቲቭን ስላጣፋልን ነው ዝም ብለን ኔጌቲቮቹን አጥፍተን ይህንን ያስቀመጥ ነው የሚለውንም መውሰድ አለባችሁ ማለት ነው። ሶ within this given information our budget line ይህንን ካልኩሌት አድርገናል ከላይ። ከዛስ ማርጂናል ዩቲሊቲ ኦፍ ኤክስ ይህንን ካልኩሌት አድርገናል። ማርጂናል ዩቲሊቲ ኦፍ ዋይ ኤክስ መሆኑን ካልኩሌት አድርገናል። ፕራይስ ኦፍ ኤክስ ዲቫይደድ ባይ ፕራይስ ኦፍ ዋይ ኢዝ 2 መሆኑን እዚህ ጋር አስቀምጠናል ማለት ነው። ስለዚህ ሁለቱን እኩል አደረግን ማለት it means that this divided by this equals to this ማለት ነው። ይሄ የሚያሳየን ማርጂናል ዩቲሊቲ ኦፍ ኤክስ y plus 2 y plus 2 አስገባን divided by marginal utility of y marginal utility of y is equal to x አለን equals to price of x divided by price of y px by py is 2 አስገባን። ከዛ rearrange ስናደርግ we can get x ነው ወደዚህ ስንወስደው y plus 2 is equal to 2x አለን። so y ለብቻው rearrange ስናደርግለት 2 ወደዚህ ስትሄድ 2x minus 2x minus 2 ይሆናል። so we can number or we can label this equation as equation number 1 ብለን እናስቀምጣለን። ከዛ ይሄንን የበጀት ላይን y is equal to 30 minus 2x አልነበረ? ከዛ minus 2x ነው ወደዚህ ያደረኩኝ 30 ነው ወደዚህ ያደረኩ ምንም ሌላ ያደረኩት ነገር የለም። እዩት y is equal to 30 minus 2x ማለት ነው አይደል? ይሄ y is equal to minus 2x plus 30 ማለት it means that y is equal to 30 ሲቀነስ 2x ነው which is budget line ማለት ነው። budget ላይናችን ደግሞ this is the second equation you see minus 2x plus 30 is budget line equation number 2 ብለን ወሰድን ማለት ነው። now let's add equation number 1 እና equation number 2 እንደምረው። ለምንድን ነው እንደምረው ያልኩት? እናንተ ስትፈልጉ by any kind of ማቴማቲካል ወይም በአልጀብራ የምታውቁትን የትኛውን መንገድ ተጠቅማችሁ solving for x ወይም solving y ብቻውን እንዲቀር ማድረግ ትችላላችሁ። አሁን እዚህ ጋር ሳይኔ minus 2x አለ እዚህ ጋር 2x አለ ሁለቱም በደምረው 0x ስለሚመጣ ነው ፕላስ ያደረኩት። ኦኬ ከፈለኩኝ ደግሞ y ለማጥፋት በፈልግ ኖሮ ማይነስ አረግ ነበር y minus y 0 እንዲመጣ። ስለዚህ መብታችሁ ነው። በየትኛው መንገድ በመታቁት የሳይመልቴኒየስ ኢኩዌሽን አሰራር ሶልቭ ማድረግ ትችላላችሁ። ከዛ y plus y 2y 2x plus minus 2x 0 minus 2 plus 30 is 28 ከዛ solving for y divided by 2 ስናደርግ we will get y is equal to 14 መጣ። so this is a quantity of y at equilibrium ነው። ከዛ ወደ ምንድን ነው የምንቀጥለው? what about the quantity of x ብለን እንጠይቃለን። so xን መርጣችሁ ከፈለግን ይሄንን ኦኬ ኢኩዌሽን 1ን ከፈለጋችሁ ኢኩዌሽን 2 ላይ it is possible የፈለጋችሁትን መርጣችሁ በy ቦታ ላይ 14ን መተካት ነው። ስለዚህ y is equal to 2x minus 2 በሚለው ፎርሙላ መረጥኩኝ አጋጣሚ። ከዛ 2x ለx ሪአሬንጅ ሳደርገው ይሄንን ፎርሙላ እቺ minus 2 ወደዚህ ስቴድ plus 2 ትሆናለች። ስለዚህ እዚህ ጋር y plus 2 አለ divided by 2x x ብቻ እንዲቀር by 2 ሳጠፋ y በ2 ይካፈላል። ወደዚህ ስርኳቱ ደግሞ by 2 divided by ስትደረግ 1 ትቀራለች። ስለዚህ this will be the formula for x ማለት ነው። y ስንትን ያገኘነው we have y at equilibrium ነው። እንግዲህ we have 14 so half times 14 is 7 plus 1 is equal to 8 ማለት ነው። Continuing to the second question which is find the marginal rate of substitution of x to y at equilibrium ፈልጉ ከተባለን ሁለት አይነት አሰራር አለን። ኦኬ አንደኛው at equilibrium price of x divided by price of y ጋር እኩል መሆኑን እናውቃለን። otherwise ደግሞ marginal rate of substitution x to y is equal to the marginal utility of x divided by marginal utility of y መሆኑን እናውቃለን። marginal utility of x ፎርሙላ አለ marginal utility of y ፎርሙላ አለ። ስለዚህ በእነሱ ፎርሙላ ላይ የx እና የy ቫልዩ ያገኘነውን ከተን
ማግኘትም እንችላለን። በሲምፕሊ ግን በጣም ሲምፕል የሆነው አሰራር ምንድነው? ኢኩሊብሪየም ላይ ማርጂናል ሬት ኦፍ ሰብስቲቱሽን x to y which means the slope of a given indifference curve እና the slope of the budget line are equal የሚለውን አስተሳሰብ እንጠቀምና እንሰራለን ማለት ነው። ስለዚህ px by py px 4 ነው py 2 ነው። ስለዚህ marginal rate of substitution at equilibrium is equal to 2 ብለን እንወስዳለን ማለት ነው። ሪሜምበር always marginal rate of substitution x to y ኔጌቲቭ መሆኑን አትርሱ። ምክንያቱም it is always decreasing ብለን በፕሪቪየስ ቪዲዮ ላይ አይተናል which is part 3 of unit 3 ላይ ማለት ነው። so this is the way to calculate marginal rate of substitution x to y at equilibrium. so ሶሉሽናችንን በዚህ እንጨርሳለን ማለት ነው። so this is the end of today's tutorial. እንደተመቻችሁ በጣም እርግጠኛ ነኝ። በኮንሱመር ኢኩሊብሪየም እና በበጀት ላይን እንዲሁም ኢንዲፈረንስ ከርቮችን ኮምቢኔሽን ላይ ያለውን ነገር በሙሉ እንደተመቻችሁ ተስፋ አደርጋለሁ። ማለት እስቲ ያስቡት ከኦርዲናል ዩቲሊቲ ሜዠርመንት አፕሮች ጀምሮ ኦርዲናል ማለት ምን ማለት ነው የሚለውን አየን። ከዛ በኋላ እንዴት ነው ኦርደር የሚሰጠው ለፕሪፈረንስ ዩዚንግ ኢንዲፈረንስ ከርቭስን የሚለውን አየን። ኢንዲፈረንስ ከርቮችን ካስቀመጥን በኋላ we have seen the concept of the budget line የሚለውን አየን። ሁለቱን ኮምባይን አደረግንና የኮንሱመሩ ኢኩሊብሪየም የቱ ጋር ነው የሚለውን ለመመለስ በቃን ማለት ነው። ስለዚህ እስካሁን የተጓዝነው የኮንሱመር ኢኩሊብሪየም እንዴት ዲተርማይን ይደረጋል at the approach of ordinal utility theory በሚለው ለማየት ነበር የቆየነው እስካሁን። so by the way this is also the end of unit 3 መጨረሻው ነው እዚህ ጋር። so ይህ ቪዲዮ really የተመቻችሁ ከሆነ ወይም ለሌሎች ጓደኞቻችሁ ይጠቅማል ብላችሁ የምታስቡ ከሆነ by any means you have share እንድታደርጉ አደራ እላለሁ። and also for the channel to grow ቻናላችን እንዲያድግ ፎርቲኖ አካዳሚክስን ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን አትርሱ። so በተረፈ until we meet again by other tutorials I hope to see you again. bye bye.